Ib ob peb meej na. Tso cai, tso cai mas mam ua tau no. Peb lub xeev nam neb li ntawd nam neb ruaj ntseg. Yog neb ob tug kwv tij. Zoo siab ntau na. Hnub no los ntsib cov phooj ywg nyob rau sab xeev Khuam no. Tam sim no twb yog 7 moo kheej na. Peb cov phooj ywg sawv daws tsuas tib co cai kheem nav xub lawv cai xub los sib ntsib nyob rau hauv tij laug Khwb Yaj lub tsev los cas lub vaj loog nyuj sib nraus. Tshuav peb tib co no na. Tab sis muaj li cas kuv mam nrog koj tham pib xeb os. Ces los sib ntsib nyob rau hauv no xws li kuj muaj Npawg Tshov Vwj kuj yog ib tug cai xub tshaj plaws kuj xuas kuv thiab. Muaj tij laug Nais Vaj na, nyob zoo nyob zoo, npawg Tshov na, nyob zoo na, nyuj nyob rau sab Xiav Khuam no thaij nyuj ces npawg Tshov a nra neeg. Muaj dab tsi ces noog nyuj. Thaij tsis zoo los nej lam saib na. Muaj dab tsi, kav tsij los caum npawg Tshov Vwj na, npawg Tshov Vwj tus fev yeej yog Tshov Vwj no na, thaij nyuj na. Nej los kav tsij los saib npawg Tshov yog ib tug thaij nyuj sib nraus laib zoo tshaj plaws li, kav tsij los caum los saib na. Na nyob zoo na, nyob zoo. Nyob zoo. Kuv tseem los thaij nyuj nyob rau Luam Npab Npas na. Kuv tseem los thaij nyuj caum nej los cov nyuj nyob rau sab Luam Npab Npas na. Ces no yog Huam Nab Xab Mas Khoom nyuj nyob rau sab Luam Npab Npas tseem tsis tau noog npe. Koj lub npe ua cas? Kham Xub yog, nej na zoo siab ntau. Kuv kuj thaij nyuj ntau xyoo no lawm. No yog koj tus los? Ib pliag kuv mam nug koj tus xov tooj na. Zoo siab ntau los ntsib cov phooj ywg na. Peb voos puab no mas peb haus fwj li haus fwj xwb, peb tsa fwj xwb. Peb voos kas no tsis yog voos puab no, peb voos kas no ces tsa fwj xwb. Los ntsib tib co phooj ywg cai kheem cai xub ces peb tsa fwj na. Tus fwj yog fwj no na. Twb ib leeg haus me ntsis me ntsis phas no phas. No yog tswv nyuj nyob rau sab Mus Moj na. Lawv tiag tiag, lawv tiag tiag. Nyuj sib nraus nyob Luam Npab Npas thiab. Tsa fwj na, tsam no tshuav tib co cai lawv lawv thiab cai xub xub xwb na. Ib leeg ib fwj xwb na. Noob tus thiab cov kwv tij kwv npawg nyob ntawm lub rooj no peb sawv daws cov nyuj yuav tsum. Npawg Tshov, npias los. Yog lub tsis puas, lub puas kiag na. Kuv yog Huas Nab Xam Mas Xam Yam li kuv pom ua laib, koj tsis laib los? Ces kuv mus nab tso mam los. Tsoo fwj xwb tag no. Tso qhov no. Tsis tau tso. Tso tso xwb mas. Ntshe rau, nej cov no tsis pub haus ntxiv na. Ces tshuav peb cov no. Cov cas nej cov no. Yog peb tus muaj koob nyob rau sab Xyooj Kuam no, tom tias yog Mws Koob loib, loib tiag tiag, npias los loib tiag tiag na. Nws fwj nws cia li yuav haus kom meej tiag tiag li. Phiv kab tib kam thiab na. Pom pom plab. Cia siab os, nws pom txham os. Cia siab os, peb tus Mws Koob loib loib no seb. Tshuav kiag peb voos kas no xwb. Teb co lam fwj li lam fwj hwb tsa fwj hwb. Tshuav kiag khab nab khem khem tua na. Noj laj xwm na. Hnub no Tshab Vwj rau ib diav rau Soj Hmoob Lwm noj, noj nyoos na, no noj nyoos tseem tseem na. Noj tus npawg tom no tus nyuj cov siab cov ntsws na. Rau qhov nws muab peb tso tseg ces peb noj ib teg ua zaum kawg. Tib no li dawb hais rau Tshab Vwj lawv tias peb tus Mws Koob nyob rau sab Xeev Khuam no na, noj na. Qab tiag tiag, qab tiag tiag na. Tam sim no tsuas peb tib co. Nej leej twg tsis tau los no los txog Xeev Khuam sib hu, peb mam li, peb mam mus haus ua ke na, peb mam mus noj nyoos ua ke. Tshuav kiag tib voos kas cais xub xub na. Yog. Ces nws tsis tuaj. Hnub ib kuv xa kuv yub los na, yub tshab plaws na. Li lauj npawg lauj, li lauj. Li lauj. Koj haus li cas ces yus li ntawd xwb. Swb nej cov loj li lauj, muaj tshab cas peb cov me no. Ua koj los zog kuv, koj xub yus koj niam na. Koj los zog kuv ne, koj xub yuav na. Ua koj tsis pub koj tso lawm. Ua tsis tuaj npawg Tshab tod na, npawg Tshab li mas yuav meej os. Yus li koj xwb. Ib pliag npawg Tshab, npawg Tshab meej no ces. Kom nej txhua leej txhua tus to taub tias luag tias noj nqaij yeej tub ntuag haus cawv yeej tub ce. Pom los lawv haus cas yuav haus ntau. Yog, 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 yog. Pom los lawv haus me yuav haus ntau, yuav haus tau khawv. Yog. Keej thiab sis mas Koj kuj muaj npe zoo qhov Thoj Tub Yaj, kuv ib rab diav. Seb koj pom ob rab los laib, ob rab los laib mas, ib rab los laib mas tso. Muab tso, muab koj fwj los rau tom kuv no, kuv cev no rau koj, koj muab koj fwj rau kuv. Au. Es Mws Koob sib ntsib ces hnub no wb kuj ib sib coj thiab mas. Ua li no na. No, ua li no. Ua li no. 100 los lawm, 100 ces kuv xu ntxhais kaum ib khab. Koj haus los li cas ces kuv haus li ntawd xwb. Phooj ywg sib hlub na, ho Mws Koob ib yam na. Mws Koob ib yam na. Zoo kawg kiag na, Mws Koob ib yam thiab phooj ywg sib hlub na. Peb rau ncaws na, tsis ua thab ham hab xaiv ua Hmoob tuaj mus phoj, phoj tub yog peb thab ham hab xaiv li na, yeej keej tas zog thiab na. Pom dim peb na. Keej ib yam, keej ib yam, keej ib yam na. Keej ib yam, muab hais los ces tej zaum kuv keej tsis cuag koj. Keej ib yam na. Ces koj yeej zog kuv. Hais qhov no xwb, hais qhov no xwb ces keej ib yam. Los. Tus yawg na, nws kuj ua